Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat gondrong. Salam gondrong. Ya, kali ini gue mau main game dari Netmarble, Fishing Strike. Jadi yang buat mancing mania nih bisa lah main ini. Ini bisa ada klubnya juga, jadi kita bisa main bareng sama temen, bisa saingan nanti dapetin ikan-ikan. Agak seru juga sih ini, kita lihat. Iya, gue udah main lama sih gue nih, pakai akun gue yang lama. Lucky box. Sebelumnya kita ngambilin hadiah-hadiah dulu nih. Oke, eventnya sekarang apa? Kita lihat eventnya dulu ya. Waduh. Oke, kumpulkan mutiara. Waduh. Nah, name fish. Jadi name fish itu ikan yang ikan langka. Nah, untuk kalau ini, jadi kayak gini. Kalau misalnya kita mancing, habis mancing tuh kita bisa masuk ke dalam ikan hasil tangkapan kita, bisa kita jual langsung atau kita masukin ke akuarium. Cuman lebih gue saranin dimasukin ke akuarium sih. Karena apa? Kalau di akuarium, nah ada hadiah ini kalau udah maksimal. Jadi bisa dipelihara dulu sampai ukurannya dia itu maksimal. Nah, hadiahnya apa? Nah, hadiahnya adalah anglers. Apa itu anglers? Oke, dijelaskan nanti. Dapat lisensi Suka Linda. Oh, namanya keren-keren ya cewek-ceweknya. Apa nih? Oh, Angela. Oh, Mika lagi. Apa lagi nih? Linda lagi. Oke. Ikan legendari nih. Yang ungu nih berarti ikan legendari. Nah, beda lagi nanti. Jadi kalau di kotak ungu ini kita dapat anglernya tuh sesuai dengan levelnya. Jadi ada profesional, ada master, ada legend, ada champion. Oke. Kita ambil dulu. Wah, tuh lihat. Ini yang merah nih. Kita dapat champion deh. Tuh kan bener. Eva lisensi. Lihat nih. Oke. Hal yang penting sebenarnya sih ini. Jadi kalau misalnya kita nggak ngambil nih, bisa kadaluarsa. Jadi kalau bisa buruan diambil kan, tersisa 6 jam. Oke, kita langsung mancing aja kali ya. Kita langsung mancing. Kita main di quest. Jadi kita di sini lebih tepatnya nyelesain quest sih. Kita kalau main quest lebih seru. Biar cepet juga levelingnya. Nah, oh ya, gue mau jelasin tentang angler dulu. Sini angler. Nah, di angler di sini tuh ada master, ada profesional, ada champion, ada apa lagi ya? Legendary, ada champion. Oke, gue mau ngatur angler gue dulu ini. Jadi angler gue nih, gue udah ngatur sesuai dengan kemampuannya masing-masing dari hal-hal yang gue suka. Ini bisa di-upgrade juga. Jadi di anglernya setiap angler tuh punya level up. Jadi dapat gimana cara naikin levelnya? Itu tadi kita harus dapat lisensinya tadi tuh. Dari mana dapat lisensinya? Dari kotak yang tadi. Ini gue naikin si Helen ke level 8. Oke, jadi yang kita pakai adalah pertama cuma 3 ini. Kalau ini untuk kalau misalkan ada ikan yang berhasil mengalahkan salah satu dari angler ini, kita masih punya substitution atau pemain angler pengganti di sini. Ini juga bisa nambah fishing master. Jadi fishing mastery ini kita menjadi kekuatan kita gitu loh buat mancing ikan-ikan yang tingkat kesulitan itu tinggi gitu. Kita ngasihin misi dulu ya. Misi kita adalah ini nih, kurang 3 nih, yellow spot puffer. Kita coba ya di sini, yellow spot puffer. Mana? Oh, yang ini. Kita kurang 3 lagi. Oke, kita pancing. Nggak selamanya sih dapat ini, susah juga sih karena dia termasuk rare fish.
Nah ini dia nih, menggunakan apa? Nah kita setiap pancing itu akan mengurangi jumlah bensin kapal yang kita gunakan. Di sini kapal gue udah level 14. Pengaturan bootnya, kalian bisa komen di bawah sih kalau misalnya lagi nanti kita, kalau komennya banyak untuk memulai dari awal lagi, ntar gue bikin akun baru lagi, kita mulai dari awal lagi bareng-bareng kalian sahabat gondrong. Oke. Nah di sini tuh ada radar, usahakan dari sini berhenti di tempat di tengah-tengah biar kita perfect, biar untuk rasio mendapatkan ikan yang besar tuh lebih tinggi. Aduh gue dapat grade kan, rasionya cuma 10% untuk mendapatkan ikan yang besar. Tuh rare fish, inget ya yang itu ya, ini bisa kita kayak cancel tuh, kita nggak mau ngambil kita lepas aja. Pas bisa juga di shake off, kita shake off mengurangi jumlah bensin. Coba shake off, mana rare fishnya? Iya dapatnya hiu, iya. Iya. Di sini kita bisa auto reel. Gue lebih suka auto reel, kenapa? Karena agak susah gitu kalau misalnya kita nggak pakai auto reel. Nah ini dia nih. Dan juga auto skill dari anglers. Jadi anglersnya ini tugasnya apa? Ya tugasnya itu mengeluarkan jurus-jurus untuk mengalahkan si ikan-ikan ini. Sikat dulu. Iya. Mampus nggak lu? Ayo lu, gue banting. Iya lu. Tuh, ini adalah darah ikannya. Ini adalah tension tuh senar kita. Iya kita lihat. Iya. Tuh sukses. Dapat. Nah ini kita berdasarkan ikan ini diukurnya berdasarkan grade. Kalau gue sih lebih suka memelihara ikan yang grade-nya B ke atas sih. Tapi kalau misalnya grade B ke bawah terus ada hadiahnya, gue pelihara dulu. Itu langsung gue jual. Ini kita dapat C. Oke langsung gue jual aja. Tujuan kita kan untuk mendapatkan yellow spot graph tuh kan ada maksimal graph. Soalnya kalau misalnya kita dapat memelihara dia sampai ukuran maksimal, yang kita dapat adalah angler chest yang tadi gue bilang, untuk dapetin angler lisensi tadi, atau bisa juga dapat duit. Gue mau jual aja karena ukuran cuma C. Tujuan kita tadi buat selesai misi, dapetin ikan Mr. Puff kuning. Iya Mr. Puff kuning. Iya. Ini harus teliti banget sih. Iya excellent, 20% kan. Nah, nambah 3 lagi, belum ada special fish discovery. Jadi kalau ikannya kita mendapat angler kita tuh discovery-nya kalau misalnya darahnya berkurang atau skill si ikan, karena ikan itu bisa nge-kill, itu lebih tinggi. Iya kenapa sih ini lagi sih, nggak mau. Ayo. Iya si hiu lagi. Iya kan ini gantian hiu hitam yang gue dapetin. Gue nggak mau banget makan kayaknya. Nih kita lihat jurus pertama. Nah ini dia nih, dia bakal mengeluarkan, dia punya beberapa jurus. Jadi jurus ngisi darah dari Angels kan nih. Angels habis skill darahnya berkurang nih, tenaganya berkurang. Nah itu bisa dikembalikan dengan jurusnya dia juga bisa keluarin jurus yang berupa gold. Nah ini nambah tuh kan nama tenaga dia. Nah jurusnya dia nih si champion nih keren. Jurusnya dia tuh berupa bisa power damage, bisa power up, bisa damage up, bisa tension. Jurusnya dia yang mematikan sih, jurus kapal perang ya. Kalau lo lebih suka narik sendiri sih bisa di nonaktifin si auto reel sama auto skillnya. Lihat nih, ya tembak lu. Iya modar nggak lu? Siapa suruh makan itu pancing gua? Karena dia disuruh. Gue nyuruh yang lain mah yang makan bodoh kali rupanya. Angler Seal 30. Tuh quest 1 terselesaikan. Quest yang tidak sengaja.
Nah, kita dapat nih konsumsi nih. Apa ini tulisannya normal XP potion water clear XP 50%. Jadi kalau kalau misalnya di world tour ini kita bisa menyelesaikan turnya, ibarat kata di sini dalam satu tempat itu ada beberapa spot pancing. Dan kalau udah selesai tadi kita dapat XP-nya bertambah 10%. Oke, kita lanjutan lagi ya. Ya, kita dapatkan. Ayo dong, dapat dong. Barang tuh biji susah banget. Waduh. Excellent. Special fish nibble. Nah, itu dia kan. Ada treasure fish. Udah pernah dapet sih gue. Aduh. Telat. Nah, akhirnya penungguan waktu tunggu kita tuh kan. Rare fish quest. Jadi emang ada questnya, ada misinya. Tuh, iya. Gue jurus dulu. Nah, ini dia nih, snatch itu untuk apa ya, kayak narik ikan gitu loh. Kayak jorannya doang tuh, nggak usah pakai diulur, cuma disentekin doang gitu. Snatch. Nah, kayak gini nih tuh. Terus sebenarnya dia cuman nyentekin ini doang. Kayak lu kalau misalnya lu mancing biasa sih, main betot baik. Gua tembak biar buruan kelar. Nah, mati nggak lu? Satu, kurang 2 lagi. Dapat B, oke. Tambahkan ke tank lagi ya. Apa tadi namanya, gue lupa namanya kan. Udah, pokoknya Mr. Puff kuning aja lah gue panggil sama. Kita coba lagi. Nah, tuh grade-nya ikan tuh dari mulai D sampai S triple. Belum pernah sih gue dapet S triple, baru 1 kali aja. Itu juga di game pertama. Di game pertama biasanya lo dapet ikan hiu yang grade-nya tuh S. Perfect dong, Ed Sheeran. Ayo, ini biasanya 40% tuh kan. Rasio dapet ikan gedenya tuh, ikan besarnya 40%. Ada nemfish. Gua ambil nemfishnya. Nah, apa sih lu? Nafsu banget kayak lu. Buset dah. Iya. Aduh, udah dapat treasure fish. Ini kalau terdapat treasure fish, usahain lo pelihara, jangan lo jual. Hadiahnya biasanya lebih menarik. Bisa langsung kotak isinya license tension down ya. Kenapa gua tahu skill? Nah, untuk menghindari tadi gue terlalu nafsu buat ngebunuh ikannya pakai skillnya si anglers. Taunya si ikannya mau nyekil. Ikan juga bisa nyekil. Kalau sampai ikannya nyekil, waduh abis dah. Senar bisa putus kalau ikannya kuat banget. Apalagi darahnya bisa sampai 195, 150, 95 ke atas. Udah 29, darah udah penuh, anglers isi darah, gue berani jurus pakai tembak sih. Lumayan, dia nguranginnya 10 gitu, 10 darah. Iya, berhasil dapat treasure fish. Tuh, tangkap platinum treasure fish. Dia ternyata ada misinya. Tuh, dia dapat platinum tiket. Oke. Gue pelihara meskipun C. Karena kan tadi gue bilang, kalau hadiahnya menarik, gue bakal gue taruh di akuarium. Ayo dong, lama banget kayak dapat si siapa tadi tuh namanya, Mr. Puff kuning. Susah banget, ya ampun.
Ya not di sini gue dapet ikan legendaris tuh. Wah, ternyata gede. Cuman ukurannya ternyata waktu kita udah ditarik ke daratan, deh cuma berapa puluh senti. Karena di sini nggak ada tulisannya big fish atau new record sih. C kalau nggak salah. Ayo lu. Berani lagu jurus. Tuh kalau udah bunyi centing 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 centing, berarti tensionnya mau mendekati berbahaya, bisa bikin putus. Tuh iya dapat kan. Kecil biasa sih gridnya. Wah ternyata gede, 503 cm, setengah meter dapetnya. Masukin, lanjut lagi. Iya akhirnya dapat juga gua nih si Mr. Puff kuning. Kurang satu lagi, ya Allah. Ayo semangat. Ayo permaisuri sekalian. Mati ngeluh, ayo modar ngeluh. Iya lu. Aduh sobat. Oke udah mau penuh. Berani gue jurus. Iya power up. Nambah dulu darahnya. Iya 50. Anjing. Waduh bahaya. Oh untung dia kena stun. Mati ngeluh. Kita coba. Gue sikat dulu pakai. Iya gue suka nih jurus yang ini nih. Tension down, jadi nggak perlu khawatir tensinya senarnya putus. Gua tembak biar kelar. Nah lo dapat. Jadi 4, 5, 6 berarti kurang 1. Wah ternyata remisi dapat rare fish. Oke kurang 1 lagi. Waduh tank gua penuh. Oke gua harus ngejual ikan-ikan yang maksimal. Tadi kan gua udah punya beberapa ikan tuh yang maksimal. Kalau ternyata grade-nya di bawah B, jual aja lah. Iya nih, iya. Aduh. Dapat dia mulu gua dong. Aduh. Dapat yang lain kek. Mana lama lagi 113 anjir. Bodoh udah putus sebenarnya. Nah kalau senar putus otomatis bisa balik lagi kok. Ini cuma nggak bisa putus, cuma ikannya doang aja yang lepas. Jadi kita masih bisa mancing lanjut. Tuh gue tembak lu lama kali lu. Mampus lu. Ayolah biar nggak lama. Mampus kalau damage. Tension. Iya. Mati lu. Iya diselepet lu. Cepet. Mampus lu. Iya, jual aja ya. Iya, gue lempar pancingnya dong, semoga. Aduh, di belakang banget lagi. Ini aja nak. Aduh, itu si yang di belakang baik. Bukan lu, Japri. Bukan lo Japri, shake off bisa.
ngelepasin daging kita nih kan yang kita mau. Ayo. Iya si Japri lagi dapat. Ya seru banget si Japri terus. Iya, gua nggak dapet malah dapat reservis yang ini. Ngerekap sih emang. Aduh. Susah banget dapetin ikan Mr. Puff kuning. Yellow spot puffer. Ribet banget namanya. Mr. Puff kuningnya udah. Ini Mr. Puff kena penyakit kuning. Iya. Ayo. Siapa nyuruh makan umpan gua lu tembak lu. Ini penyiksaan terhadap ikan nih, kalau Bu Susi tahu penjara gua nih. Ikan gue tembakin coba tuh. Gue lemparin patung-patung. Bisa gue gue ajak main kartu. Aduh. Ikan gue ajak judi. Iya. Ikannya gue adu sama gajah. Nah, ceritanya ikannya kejebak dalam kotak harta karun tuh. Iya. Mereka. Oke. Iya, bensin gue udah habis. Aduh, bensin gue habis. Kumpulin besok aja, berarti misinya masih belum terselesaikan. Oke, berarti segitu aja gengs video kali ini. Lanjut video selanjutnya. Tunggu kelar misinya, kita selesai misi atau ntar kita masih main di klub tour, atau kita bisa main di turnamen. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gondrong.